Hello viewers, jousen nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tuni hin content khat nasem utin na, sao pon tin chomcha isei diu hin tin. Hoina la lamkai ham, ahilou le khongbul ham, instrument ham khat hile ipi het ngai em? Athupi pen khat chu ipi ham ti ahile, la ipat ding teng le key, la key hi het angai jin. Ipi la nasah na hijongle la key hi very important khat ahi na. Nangin tekahna chu C key a la khat napat. Nangin nadei chabanga napat vanga chu japin jui theilou. Japi dinga nem val, ahilou le sang val ti khat um nom jin. Dia chu kholin hoa chu tia le chun min hon kai masang teng le song practice nei a, houbung la ho min a key hoitah kivettoh a. Hiche hin pan le ho mipin sa thei inte ti chu min hoitah kiboldoh masat hin, ahivanga chu khoneo hoa dinga chu petpet le la kilhen a, petpet le kisa jeng ahin. Ahivanga chu athupi khat chu ipi ham ti ahile, la alhangpi a chu guitar peh ho hi mang teng le keyboard meh ho hijongle ihet diu khat chu, nangin ka lam u thim jenga konin, ani ma nem bou chu che. Nupi henlang upa jongle, nupi in sa jongle nem asa. Hitia chu nagel, igel toh ngai jin. Hichea kona chu ijat hung kal le pha ham na do re ka lam u thim jing ahilou le, i ka lam u thim jing. Nia nakalsah angai na, ka lam u thim jing a konin. Hiche athu athupi tahtah. Khatvei la napat doh a min asah theilou le khun chomkhat in nakonfi a key nahol a hoilang lang nabol kit ahin. Hiti hijeh chun nangin nakigel toh ngai jin. Keyboard meh khat nahi a le la pat dan nathem angai jin, guitar tum khat nahi a le la pat dan nathem angai jin. Mipi iti napuihoi thei ham, hiche chu la key chu nangin nakilhen ngai jin, kei jong kaseipeh thei poi. Ajeh chu apetpet na la kihol a la kisa ho khu aboi aboi khat ahin. Hiti hijeh chun keyboard meh khat nahi a le hiche kin pan leng min ala ansei masanga khu, ahilou le a number ansei a, ala ansei a pat masanga khu nangin keyboard na speaker toh kijoin jongle a jack botdoh leng, langa hin nangin keyboard speaker a hi ol tah na nakijui thei ahin. Hiche hi keyboard pen phatah in ti teng le a jack to in lang, la apat teng le cha chu napat ding nangin napat peh ngai jin la jong khu. Mi nanga ahile min apat ji helou mi atam jin ti jeh chun la pan khat, keyboard meh khat, guitar tum khat nahi a le la kilah dan, la pat dan nathem ngai ji ti chu content a sei hin tin. Chuteng le khat kaga sei nom kit khat chu tulai hi khodang a iti dam kei pon, keiho kho vang hi la hi number bou kisei a, ipi la ham ti chu kisei tha ji lou. Hiche khuti khu aboi aboi kit ahin. Keyboard meh hon ala number 225. Hiche la hi saute, number 225, ka lam u thim jenga konin ahilou le ala hi sei tha ji ngai ti chu isei be kit ahin tin na. Hiti hijeh chun la bul pan a pang, keyboard meh, guitar tum, khongbul a pang hon la pat dan hi ihet u ngai ji. Ti chu ahe tampi um jongle helou lai ho dinga chu kaga seipeh hin tin. Ipi hijongle seikhel ma le kingaidam tin, het be nom ma le comment a nasei kit taute.